Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrono somung janal tini khai tui phaijao ka Dongkoloso songi jana nei nahade ekdom kaham kaham kun phana bu barangya kho ekdom kului kului ngai phaidan video pae saknorok nai tongdi Dongkoloso chakhai tamo abo kisa misa sai khana ron norong no Dongkoloso samani belai no kaham se obono tamo upokar manchin sorini bagai amorong norong no kisa kisa sai khana ron ngai obono tabo sai gere nai nahadi anlogi no bang jora mangkha sainani bagui bono bang sairi toni otabo ngai nahadi Dongkoloso tui blai jatiyo no ngai belai no yong rok da tong nai koli saina nango ta yong rok phana tongoi mano haike oino sam rok bai phana khajagi tongoi man amon bagui motha khulogoi kaham kai srai srai ke Dongkoloso no simino sainai ta tabo gama haike no je kului no simino narang nai je karang no khai khibir nai abo haike nahadi yang yarang digi khai kerak abo khibir ka ka yang kai je klik klik no khai sasoi na kha abo haike no kobang ma khai saikya asa kobang ma kha nahadi pura kobang ma haipan obo songkai to kisai thanai blai rok ba kisabo gobono tabuk tui kobang ma bai kaham kai duibar suwana karon blai rok harok tongai ma no bani bagai tui blai jati no kai belai no tui kobang kai sona nango tabuk tui kobang o khai balting o yasa ge bono kaham kai sugranai nahadi kaham kai sui na kha ekdom poriskar ke tak songma digi thane ang thok bai sanai thok kisi sana rakha ang thok asagriya thok norong nang kha ke taisa kobang khai pan rui sai ma no ka ang thok kisan rakha asagriya blai to dati no muni thango kai amon bageng ke pias ma ya gulang moso bori rekha moso yok nai ga ber ma ruin sanai hine wan suka tini Dongkoloso no ge norong Dongkoloso no mui borok bo sai mano mui borok chakhai bo thogo Dongkoloso no angkhai belai no thok jago momo motom jago amon pore khai berma ri kha berma no kisa koloi mane kisa koloi bono gelere nai ta thok kutungo to berma tar tare no goli oi thango ambage nahadi mo haike berma burmu goli re bekhe jotono ke blai be baksa mosoro bo sai mano ta mosoro baja khaijang ke tabu blai ri sinai nahadi oblai to rekhaino muni thango kutung nakhaino mo haike no nahadi ri beke tabu somrok riya khobono skam kisa koli nagra nai ke tolawo mosorok khamai tongnai siaban bagai kisa koli nanai blai ba kutung nakhaino munma hayengo tabo hai ke Dongkoloso chakhai belai no kaham chini chorini bagai jeng kongrai kujugui tongkhang ke Dongkoloso no pengai mane bermar rui mosor rui no pias rui pengai mui borok pengai thogriya woi butui nang khangkai tai blai rok bo sa khangkai chini kusuk mani te kongrai rok bo hamo luma rok abo haitangka abo simi bo hamya chini sugar rok bo control khai ta sugar jara sugar tongnai rok bo hamo nadang somki sisano rekha समाज गोबां रिया कारनो बो ब्लाइ तो किसी सासेंगि थानाय नरक बो मिखितंग ननो सारे न सम रदि गोबां मा नुगु हनै गोबां मारनानै कगिया कारनो बो तो ब्लाइ तो सब समयनो किसी सांगै थांगो मुंखा गाबन बागे गां सम सिमिनो रखा कुनु सति रिया गोख्रां कै जाना हनै कुनु सति रिया अब हाकेन नाहादि कलि रिबे ताबो खलबै रेनाय खलबै फाब्रक फाइकेंके किसा खुलगै नायनाय नाहादि मुनैसि थांका म हायेंखा किसा किसा बतै तङै तंको हायपा न बतै न फोरानै गोरान खाय फोराननाय ता मुनै थांका म खायता बा हायके न साइमा न बतति कुतुं नांखायनो मुनाय बा ब्लाइबा नाहादि मटम जिब जिब तंखा Dongkoloso बाहायनो आं खेनो मटम जागो गे नरक जदि न चायांगै तंखांगे चादि Dongkoloso सामाने काहामसे sugar rok bo mane control ngota sugar rok bo hamo mane Dongkoloso mti gokrang jatiyo blai ke chin chorin bage bo kaham sudo sugar rok ni bage ya jotoni bage no susto tongnai rok ni bage bo mo hai blai gokrang rok ke belai no sana ni kaham chrai rok ni bage bo kaham okra rok ni bage bo kaham nahadi amma haike no koli muphunka tabo munisi thangko obono tabo hor of khairi sinai nahadi hor of khairi rekha ekdom motom jib jibung tongkhan rok jodi no Dongkoloso rok nugui tongkhang kai jayata tongdi chadi Dongkoloso chakhai kahamse chini sorini bagai khakhayo norok buji mangkhana hanai norok bai haino haitai samalai pinai next video o hambai।